Vale. Aquí hay para conseguir más. ¿Qué tal, Ernest? Pues si no te lo había dicho, gracias por el host de antes. Vigilante for hire. Freelance police Vale, y for aquí hire. está la otra arena. Raconteur for hire. Freelance. Vale, ojo, mano. Ay, me acuerdo de este. Oi, Matty Dex here, card enthusiast and living store at your service. Vale. Manu, no me dejas. Hostia, Manu, ¿te has bugueado? O sea, pues sí. Bueno, es más, estoy bugueado yo. Tengo el escudo. Estoy bugueado, o sea, tengo el... Tengo el escudo todavía. Vale. Mete todas las bolas que puedas, vale. Metemos las bolas, sale el este, vale. El objetivo de este juego del tablero es bajar una escalera de salida hasta la arena, vale. Para ello tienes que hacer rodar las bolas hasta el agujero del centro. Por cada globo que cueles en el agujero, la escalera bajará un peldaño. Cuando llegue a la arena, el juego habrá terminado. Cada vez que hagas una tirada con Dadelio, aparecerán nuevas bolas en las ranuras que rodean a la arena. El número de bolas será igual al resultado de tu tirada. La verdad que sí. Para liberar las bolas, dispara con el tirachinas a los botones que hay junto a las ranuras después de empujar las bolas en la dirección que quieras. Vale. Dadelio, ve. Es que lo más gracioso, tengo el escudo, pero no lo tengo. Vale. Ahora sí que tengo derecho a tener el este. Vale, va a salir un 4, con lo cual me van a salir 4 bolas. Pero todavía no hay. Perfecto. Pues. Hola. ¿Os dejáis caer por aquí? ¡Bomba! Para vosotros, jugadores. Dale ahí. Movimientos así. Ahí va. Movimientos así. ¡Ahí va! ¡Cuidado! ¡Qué malas bolas! ¡What! Globes, roll your dice to get more. Ay. Vamos a poneros una bomba. Este para cuando haya más enemigos. A tomar dentro. Una bola por aquí, una bolita por allá. ¿Cómo? Ahora. Y otra bolita por aquí. ¡Que rueden las bolas! Ahí va. ¡Que rueden las bolas!
Pero es que no tengo espada ni nada para darte, joder. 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 La llena. Daisy, ven aquí. Vamos. Vale, ya tenemos alguna cosita más por aquí. Podemos ponernos esto. Y esto. Y nos guardamos esto para... Si hay alguno gordo. Me voy a cargar a este que es el más... por culero. ¡Ojo! Tú no. ¿Cómo? Pues una bola. Y otra bola. ¡Que rueden las bolas! ¡No me jodas! ¡Madre! Sé dónde va. ¡Ay! We're halfway there. ¡Madre mía, lo que viene, Paco! Y la escalera que no viene. Sí, cógelo. ¡Mira! Vale. Ojo, ahora sí que vamos a hacer pupa. Fantasmica. Por ahí. Me lo voy a poner para esto. Y esta me da... Ahí va, ahí va, ahí va. Venga, irsos muriendo. Vamos, vamos. Venga. Ahí va. Qué grande. Cuidado, caballero. Que le aterriza una bola. Cuidado, caballeros, que viene la bola. Toma. Bomba. Qué bien me lo estoy pasando. ¡Woohoo! ¡Woohoo! Toma. ¿Cómo mola cuando se pegan de hostias entre ellos? Con esto. Y con esto. Tú, deja de tirar tus mierdas. A estos no podemos tocarlos. A esos no podemos tocarlos. Ahí. Le pongo la maza. Tú. Fuera. ¡Cuidado con las bolas! ¡Ahí va! ¿Que me da? Ah, que no les puedo... Vale. Ok. Ok, no problem. No problem. Ok. That's good. That's good. Cuidado que vienen. Vamos. Espera, que te... ¿La comes un poco? Toma. Boing. Mira, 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 mira. Triple. A ver qué sale. Oh, un 4. Me la guardo. Fumanchu. Fumanchu. Ah, toma por culo. A ver. Moar esferas. Ahí va. Ahí va.
Creo que te tienes que morir para pasármelo. Vale. Una carta de amor. Perfecto. El amor lo puede todo. Vuelve con Odessa. Vale, ahora se ha quitado. Heard any good ghost stories lately? Sí, You want to try? Heard any good ghost stories lately? sí. Ah, tengo las 3. Joder, yo pensé que me faltaba una. Oh, the soothsayers are treasure troves of spooky stories and ancient knowledge. If you could ever get them to talk to you. So, let's hear it. Ooh, I already like where this is ¿Y going. cómo deambula por aquí? Ah, classic, classic. Oh, and La historia del so augur. mysterious. Who is she? Is she still here? Heard any Vale. good ghost stories lately? La de un militar. Oh, war. The source of many, many ghosts. Both dead and living. Va sobre una mujer llamada Bufa. Oh, I smell tragedy. A thing I've learned sometimes even more memorable than even the finest victory. What else is it about? Cuenta cómo murió a manos de la reina. Oh, sounds sad and unfair and very, very spooky. Oh, I'm not gonna get any sleep tonight. Thank you, kid. Heard any good ghost stories lately? Sí, la de unos niños. Go on. Children are both more likely to see a ghost and more likely to be completely terrified by their encounter. I can't wait. Vale. Va de un pato. Oh, I see. And? Did they, you know, die at the desde luego. end? Huh. Well, well, that is technically a Es ghost una story, historia then. de Heard un any good fantasma, de un ghost pato. stories lately? Oh, listen, you come across any... Ah, y que hay más todavía. Heard any good ghost stories lately? Only... Vale. Aquí tenemos a la señora. Have you found him? Have you found my guiding star, my prince? No, pero he encontrado una carta. Letter? Let me see. Dear, oh, he calls me dear. And then he goes on to say that the longer we were married, the more I became just a reflection of him, and he a reflection of me. He goes on to say that I'm not the woman I fell in love with, and he's not the man he used to be either. And that Vamos, we que acordó both contigo. deserve better. We deserve to be full people. He then says this isn't healthy, that he needs to find time apart to rediscover who he is, and he hopes I do the same. Oh no, he's gone, and he's not coming back. I've Okay, lost Alice. everything. I don't want me, I want him! Ya Then déjatelo. again, maybe all hope isn't lost. Maybe if I did what he said, if I try to figure out who I am when I'm by myself, if I rediscover who I used to be and truly am and break free of obsession and idolatry and become a fully realized person again, then maybe he'll take me back. No, eso no es lo que... La motivación de eso. It's the right one for me. Yes, I can do this. I can achieve self-realization for love. Let me give you this. It's a red band. I was una going to cinta give it roja. to him, but Nos I want da to give it los to you cordeles. instead. For all your El hilo help. rojo. And when you look at it, you can remember me and him and us. Oh, dear. Well, even had helped a lovesick woman realize she was worth more than just idolatry.
and the red thread she'd been given must have a use somewhere. Sería útil en algún Right. momento. Pero eso lo veremos en el siguiente episodio. Hilo rojo. Vale, aquí hay... Look, Four Town may have its problems, but it's better than where I came from. It is better, right? Vale, aquí están estos. He hablado con Elmo. Does she want to speculate with us? Sí. We're gonna have so much fun with her now. Nothing bad will ever happen again. Es que en serio, el nombre tú te la llevas. Madre And mía. speculation The always best name, pays. The best name in the game. La vida es una apuesta. Y nos dan una carta. Vale. Nos queda historias para no dormir. Busca cuentos de fantasmas. Tenemos que buscar ese. Y el hilo azul. Vuelve con Azario. En la plaza del creador. Aquí está. Have you won the fight? Pues sí. And you're here, and you're alive, so clearly you won the fight, which is incredible. The Queen's reaction when she finds out, oh, this brings a huge smile to my face. How'd you do it? Quería hablarte de Cubita. Oh no. No. My poor little girl. I should have been there for Está you. muerta. Murió hace tiempo luchando contra la reina. She was always the best of us. I should be more like her. I'm going to bury her. I'm going to give her peace, and then I'm going to make peace with my own past too, you know? I can't forgive myself for my mistakes, but I can learn from them. That's what she would have wanted. Not for me to be sad, but to celebrate our friendship, to celebrate what it stood for. Here, I want you to have this. A friendship bracelet that QB made for me once. Y ahora se le adivino, la pulsera I es un think she would have cordel. wanted you to have it. I don't need blue thread to remind me of what we shared. She lives in me now. And if I could give you some advice, Sí. the bond you and your dice share, it's important, and the friendship will define both your lives. Don't let anyone keep you apart. You belong together. Stephen had brought closure to the old dice wielder, and in doing so, Vale. given him Ayuda new tres veces. motivation for El his hilo azul. future. The blue thread Me in falta her la hand historia de terror, seemed que no to sé cuál es. pulsate with warm magic. It was oddly comforting, actually. Lo que no sé es dónde estarán. Basta. Hay que buscarlo. Lo que no sé es dónde estará. Y Alice no sé si se acordará de dónde estaba. That foreman. No. And no, I will not call him the High Wolf. Tú es que directamente estabas hasta las narices de la historia de terror. Literalmente. ¿Eh? Are you talking to me? Are you talking? Are you talking to me? Habrá que buscar a alguien.
I've never been to the Soothsayer District. A ver, este. Boss only accepts challengers into his arena who roll high like he can. And between you and me, I don't think we're gonna. Right. What is this? This isn't a. Vale, que no puedo. Rough night last night. Pero me falta una historia. Espérate, ¿en el bar? ¿Puede ser en el bar? Look, Four Town may have its problems, but it's better than where I came from. just stopped and left, but I could not leave. It is better. ¿Puede ser en el bar? Oh, you don't want anything? You don't have to take anything. I came here to escape having to work on the. You Pues don't look like este. you're from around here. Pues no. I Puede ser knew este. it. I'm from Two Town, so I can tell an out-of-towner. I came here to escape having to work on the Upside Down. Not sure if it was worth it, but it's too late now. Puede ser que sea este. Por el de Cal, el alcalde el malo, lo derrotea. Say Una what? batalla de rimas. ¿Qué dices? Junté las dos partes del de Cal, así que el de Cal ya es historia. Say what now? I can't believe this. This is terrific. Finally, some good news in this loathsome ruin of a city crouching beside an even more loathsome, even more ruined city. That's right. I never acclimatized to Four Town. Ya lo pillo. Uno de tus personalidades es tranquila y la otra es estruendosa. And Loud One is here to celebrate. Woo! I'm gonna head back tomorrow. Here, kiddo, take this. See you around, kiddo. Vale, nos da el arco. Es que las historias están por aquí. Ese es el cruce, que es donde está él. Pero hay que encontrar a la persona que nos dé la historia. Nos falta un cuento de fantasma. Lo que no sé es dónde estará. Por aquí se va. Ahí están los niños. And nobody will cause you a lick of harm in this alleyway, Steve. When I first came here, I thought I had to do all sorts of things I did wrong. But now I find out the only person I have to make happy is me. Look, Four Town may have its problems, but it's Hay que buscar better a la than where persona I en came concreto. from. Porque solamente nos queda esa misión secundaria. It is better, right? ¿Este? No, esta no. Ahí están hablando los dos estos. Tiene que haber algo. Eso sí, de oro me estoy volviendo otra vez a llenar el bolsillo. Es que no sé dónde estará. Heard any good ghost Vale. stories lately? Hoy la historia de un domador viejo. Era darle la historia de uno de ellos. Tell me more. Va de un sentimiento de culpa incesante. Is there a ghost in it? Interesting. Fascinating. Ooh, not a physical ghost, but the ghosts of tomorrow. Of all Perfecto. your regrets haunting you better than even a dozen ghosts could. Yes! Oh, by the Pues ya te he contado that's tres historias de terrifying. fantasmas. So it is, so it is. And honestly, I was expecting more of like, you know, vengeful, horrific stories. What you've told me are just, well, they're kind of sad, or moving, or
or stories that remind us there are things we may never understand, and like all stories, there's a joy in telling them, a joy in being alive and being reminded of that. Thanks, kiddo. Vale. ¿Y qué me das? Busca cuentos. Vale. Ojo, y me da otro martillo. Vamos. Bueno, pues ya tengo todos los sobres de cartas desbloqueados. Tenemos todas las cartas, en teoría. Vale, me falta esta por comprar. Y tendría todas. Vamos a mirar si está. La compro y ya las tenemos. A lo mejor salta algún logro. Aquí está. Perfecto. Y una de Croana. Vale. Todas las cartas del juego las tenemos, con lo cual era mi objetivo. Tenemos todas las chinchetas, todo. Ahora lo único, vamos a irnos aquí. La verdad, cojo para lo del dinero, pero en realidad ya no, es que no me hace falta. Lo tengo ya todo, como no saqué para que le compre todas y todas y todas las cartas. Hola. Ahora. Vale. No detecta. Oh, pues aquí sí que había dinero, tú. Dinero, dinero, quiero mi dinero. Uy, que me voy. Vale. Aquí estamos, querida. Cuando yo conseguí todas, me saltó un logro. ¿Por qué a ti no? Y el caso es que tenerlas las tengo todas, pero ya tengo los 3 hilos. Let me see, young one. The purple thread from your enemy. You have a dice, and you have to decide what you'll do with that power. And you saved someone who'd done you harm, didn't you? Oh, it seems to me, at least in that moment, you thought everyone Sí, might ya no tengo deserve ningún a candado en second ninguna. chance. And this blue thread from the two friends. Not a happy story there, with a friendship and a dice both dead. Me está contando las historias que hemos completado a conseguir los cordeles. The old dice wielder made peace with his past, and in doing so, found a new motivation for the present. And this red thread from the woman in love. One can never fully depend on someone for one's own happiness. Isn't that true? We can't lose ourselves in someone else. We have to be our own people, no matter Vamos, how que seas much we feliz tú mismo y no depende de la felicidad de que te aporta otra persona. Well, enough of that. Let's see what happens when these threads combine. Vamos. Parece que le ha dado la pipa. Look at that. How beautiful it is when the weave comes together. You're a long way from one town, young one. You are lost, but you haven't realized yet that your story goes on whether you care or not. Look, I'm glad you like your rug, but I'm really just looking for someone named Uma. If you are so certain that is what you want, look here. Closer. But it's just a rug. I don't see anything. Sometimes to see things as they truly are
we must look within. Cerramos los ojos y nos teleportamos. Somos Son Goku. Ojo. Long ago, in the land of Random, there was a wonderful witch and a terrible queen. And everyone had a dice with which they could control their destinies. The witch, with her magical dots, gave every dice tremendous power. It was chaotic, but fair. Horrible, but beautiful. It was life. But sometimes there were disasters. One day, a new queen came to power, and she decreed her dice should be the only one. Hay que The oírlos queen todos. hunted down all the dice in Random, tearing them from their wielders. It was a war, and she won. But still, she was not satisfied. She turned against the witch. So desperate was this queen to find and control the secret valley from which all dice came. The queen destroyed Forberg, searching for her, but the wonderful witch was clever. La She hechicera es escaped to her Croana. Dice's valley, shrouding her way behind her. Croana es la To hechicera. this day, the witch stays hidden, and the queen searches for any sign of her, for they both know she will one day return and help the dice wielders do the same. Hostias. Es Croana, tú. Me gusta cuando me das el escudo, pero no cuando te pones así. I am Uma. Uma. No me comas, por favor. Now there's an idea, even. I'm sure you have many questions. Many. ¿Cómo sabes mi nombre? Your kind is so small, and your lives so short. It does sometimes feel silly to learn them. In the before times, I produced the pips for the dice of old. Every dot on them came from me, and it gave them great power. There were many of us then. Me mola el efecto de la doble voz. The Queen killed us all. All except me. Because I hid. For years, decades. And now you dare to disturb me. Así que eres la responsable de que la antigua Villa 4 acabase destruida. Perhaps. But every story and every dice has multiple sides. You are worthy of keeping some of my children. That's you, Dicey. If only to cause that horrible queen some headache. She hates that there's another dice in Random, and I love it. No quiero volver a enfrentarme a la reina, me voy a casa. Mi hermana está perdida y ahora es mala. Only if you believe her to be. Solo si eres What justa. is it you want? ¿Qué es lo que quieres? La verdad es que quiero esto. You and she are like two dots on a dice, but it's yet to be seen if you share a face. You've been having dreams, even, but they only show you part of the future. Dreams and destiny are woven together,
But all is not as it seems. The last dice has not yet been rolled. Creo que lo entiendo. Even I, the last of my kind, cannot give you what you want, even Dicey. Remember who you are, and remember. Vale. Sometimes you have to lose your way. Vale, in pero order ¿me to puedes dar find el your punto que way. me falta? I will give you the dots you and Dicey need. Gracias. Gracias. Desbloqueame hasta el 6, porfa. Your eyes are closing. Teletransportación. Your eyes are opening. Boing. Thank you, Uma. Punto de dados. Llévale a Tríope esto para que tenga 5 puntos. Y nos da la mano rápida. Sin rastro. Doble logro. Ojo, las 3 cabezas. Esta que no se ve una mierda. Y esa podría ser la reina. Podría. Bueno. ¡Anda! Hola, amiguito. ¿Qué tal, majo? Que no te voy a dejar tirar. Pesado. Que no. Qué pesado, que quiere que le dé. Que no, no te voy a dar. Mira, me voy a guardar esta. Voy a poner una aquí. Y es más fácil. Me ha dado. Ahora que estás stunning, te petting. Te petting. Te petting. Que sale otro. ¿Dónde vas? ¿Dónde vas? He pillado el bug. Ven aquí. Allá vamos. Toma. O la sombra de la reina, también puede ser, sí, sí. Todo es posible. Voy a quitarme esto, voy a poner la espada. El arco. Más daño. A ver qué carta me sacas. Una bomba. Para ti. Para ti. Bomba. Cuidado que... ¡Ush! ¡Hola!
Bomba. Hasta luego. Ay, qué fácil es, qué fácil She es. could finally repair Dicey. Vámonos. And leave Fort Town behind A her. por Tetraco. Which is great because, quite frankly, I find this whole town to be unsettling and unpredictable. That's right. Even narrators have opinions sometimes.